Hello guys, good morning everyone. Aji bi ekta information di ase. Guys, sabi etu. Iman tak ja ase de. Sabi. Etu tai laga tyre laga. Taki sabi to jokom pabo to aya. Sabi, moi la gari paise koile to sob mihin kuri thaka ase de. Sabi. Etu to pura rangkhang ase. Kile koile to jaga letera kuri dibo na. Etu karne koa ase, enika turning de gari ephale aha khan bi napolabi, ephale aha khan bi napolabi. To etu tu FCI osor ase, etu karne. Kile koile moi kobole mon ja tu FCI tu anytime, ene aji nisna pongji lo ase, gari khan koile tu sabi. Gate tu phat phat khulibo lage tai khan. To moi dekhai dibo. Sabi na. Iman tak tak jai ase gari khan. Jokom paile ki kuribo? Na. Enika ase. Sabi guys, enika ase de. To etu jaga bi turning ase. To tate park kuri thake gari sai kena. Sob FCI te kun kun ahi yate park kuri. Kunu jaga na thaki na. Ena ase. Ena park kuri dia karne tu etu ekdam short turning ase tu. Gate tu enika ase. Etu gate tu phat phat khulibo lage. Ene aji nisna load gari ahibole ase koile tu. Ene 5, 6 te gate khuli na rakhile bishi bhal. Kile koile tu manu jokom pai bishi beya ase na. Jaon toh charibi na. Etu bishi turning ase toh. Short turning ase toh. Yate etu ke sob park kurina pai thaki aro gari aha jawa kuribo napare. Etu karne beya karne koa nohoi, moikhan sob manu karne koa ase. Hodai FCI te eninkai kuri thaki. Poila poila bi gari bishi mari thakise de etu turning te. Gari second bishi mari thakise. To sabi, etu bi gari log pai kena olop pa gira nai. Tate girise koile toh olabo bhabna kuri ase apni khan. Sabi na. Etu karne koa ase. Specially driver khan ke koa ase. Kitia bi up, ifale up phale aha khan ke na. Phale aha khan pra side dibo lage de. Up utha khan ke side dibo lage. Down nama khan pra side dibo lage. To apni khan ifale tak tak polai na ahi thaki. To ifale aha khan pra kote jabo? Ena ase de. To bishi beya ase, hoise kuribo lage.